Жакъасеб къуялъ нилъ балагьидал чан ратулел гӀадамал рагӀалде щварал. Неца гӀемер абулеб жо буго, бищунго хӀинкъизе ккарал чи ккола барщичӀеб пихъ, нухда хутӀарал чи, тарбия щвечӀел, воспитание щвечӀел, Аллагьасукьа хӀинкъи щвечӀел, дуниялалдехун вкус бугел, цӀар кӀудулъи букьарал, гьел чагӀи ккола хӀакъикъаталда аварагас абурал гӀадамал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив нужеда даччалида хӀинкъуларила, жив хӀинкъула гӀалимул лисан жагьилул къалб. МацӀ гӀалимав ракӀ жагьилав чиясдаса, кин кӀулев чиясда хӀадис бицизе, дов чиясул хӀадисалдехун махӀги гьечӀого. Кин кӀулев чиясда Аллагьасул калам цӀализе, дов чиясул ретӀа-къай Европаялъулги букӀун. Кин кӀулев чиясда варагӀалъул такъваялъул бицизе, къасе къачӀечӀого хӀарамаб ккун гурони жив чӀелариланги вукӀун. Кин кӀулев чиясда напс квегъиялъул бицизе, сунатал щал абун дов чиясда лъалелги гьечӀого, гьеб бицизе кканани чи вукӀине ккола крокодильный кожаялъул гьурмада тӀун бугев чи, багӀарлъичӀого, хисичӀого жинца артистаз гӀадинан артистический ролалда гъоркь гьеб кинабго тӀубитӀизе кканани. Ва нилъеда жакъасеб къуялъ гьеб къавм доб баркамуда бараб хӀапару гӀадинан жункӀун гӀун бачӀулеб бихьула, лъаларо 20-30 соналдасан щиб букӀине бугеб абун, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абун гуруго, гьеб буго нилъ хӀинкъизе ккараб бакӀ. ХӀакъикъаталда, варагӀалда, такъваялда, Аллагьасукьа хӀинкъиялда, авалалдаса цо хасаб маддаялъул ахиралде щвезегӀан, цо цӀалиялъул гӀалимзабаз бихьизабураб, варагӀ-такъва бугел чагӀазухъ цӀаларав чиясда чи хӀинкъизе кколаро. ХӀинкъизе кколаго, хӀакъикъаталда цо бакӀа башарараб, цо щибго къимат-къадру гьечӀеб, нухда хутӀараб цо къавмалдаса, жакъа гъол чӀаниги метерсейисала рес гьечӀо, жодода жаниб бугеб жодор амру-иш халкъалда гьоркьоб хӀалтӀизабичӀого ва жалги кквечӀого, гьаб цуяб рахъалдасан тушбабаз дин биххиялъе, доб цуяб рахъалдасан дуниялалъул агьлуялъ зурмалъун, гьаб цуяб рахъалдасан гъурщил агьлуялъ жодое гъурщиецинги нухлъун, цӀаруе реццалъе ва гьелдалъун байбихьула дин хисизе ва диналда жанир батӀа-батӀиял гьечӀе-гьечӀел жалги лъугьине, цинги додиназ бичча-бихъан те диналъулъ гьабидал, варагӀ-такъва бугесда абула, мун цӀакъавищилаха вугев, фулан-фуланавги гӀалимчи вугила, балагьейила досу вагӀза гьабулеб куцалъухъ, балагьейила цо дос гьабилароанила доб бегьулеб букӀичӀеб анин абун, элъул хӀакъалъулъги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъодулеб бу, нуж цӀунейила, нуж хун хадур нахъе хутӀулел мунагьаздасан, гьел щалин абунани гьеб кколила гӀалимчияс жинца гьарурал мунагьал живго хваниги нахъе хутӀарал, фуланав гӀалимчияс гьабулаанила, бегьулареб анани дос гьабилароанин абун. Жакъаги нилъеда бихьула цо-цо гьекъулдухъабаз, тарихалъ рахъарал цо-цо гьекъулел рукӀарал цӀалараз гьекъулеб букӀараб чӀагӀа жодоего нухлъун хӀалтӀизаби, фуланав чиясги гьекъулеб букӀун нагӀулил гӀеб цо-цо биччазе бегьулин абун жодоего нухаллъун, велда релълъараб цоги-цогидабги. Аллагьас нилъ цӀунаги нилъ хун хадур нахъе мунагьал хутӀиялдасан ва гьел мунагьал сабаблъун нилъее Аллагьасул гӀакъуба-гӀазаб, Аллагьасул ццин бахъи щвеялдасанги, Аллагьас нилъ гьареги ракьалда нилъеца лъикӀаб сунна лъураллъун ва гьеб лъикӀаб сунна, лъикӀаб нух нилъ хун хадуб, нахъеги хутӀун Аллагь разилъи нилъее щулеллъунги.